Ase amarieta ane nkorokwa William Nyakweba, inche nkorwa Masongo. Abanto baminto tokumeti ekero omonto okare bwoye akoimokerwa oramwa, na omonto oyio okare bwoye nere etaracha yaito. Ng'aki bono oyo tokomobara oyo naende noo okorokwa omonyaribari, obonyaribari bwaye mborobi naende akorama omosubati. Baminto, motagotinera chinyimbo nse, motebe mogikerie amang'ana ayio, naende ntocha konyaigwa kabere. Timbakwania ase engencho y'obororo, inche nkorokwa Wilfred Nyamasege, nkagere bobaracha aria egetuo keria kebwate abanto abange chilifu ikomi na kianda, abwo ase machogu arutire rigena endoo ime, atatageti anyore chikura. Naende omwana omoiseke netaracha. Komonyuoma atagete. Egekogera omwana omoiseke igo okobogera bwoye onywe amache, akwarere nonye ninse orare. Ekero ise are komosomia, machogu noo arenge. Inche Joel Nyang'au, igo nkorwa Nyaura, naende nintana kobakwania abaminto. Mang'ana aya tatochereti buya. Ntobwati mogoko nonya noyo bw'ogokwana ning'a bwakire buya. Bono igo toichanete omonto omonene obeire eserekari emiaka, obeire omodisi, otwarire obong'aini, omanya kogenda, omwana oyo gaki, omwana oyo Susani, totamanyete ng'ai agoetera acha koba abwo, Nyasae agakora egekone kiaye, obeire oyo bw'eng'encho ase abagusii, naende amanye gochia kwanekerwa gochia omwana oria ogasogete, gakorwa aria, gaete abanto tokomokwania namasikani. Gati nere omanyete chibesa eserekari buna ekorwa. Onye gaki Susani ogoeta igo ateba, Nyagitari gete nekonyu, nyagitari gete nekonyu, ere iga akoirania okoboko gocha nka ase obo buna abanto bamwabo. Abanto baria nonya nase agasogete bachia koigwa amang'ana aya, mbagokumia ng'a ogwatigire gotokorera emeremo aa, gogakare koirana gochia seino, gokare koreta esegi. Onye mache gokorigia chikura, nchiri korigigwa nchera eywo. Omwana oria oito tiga abogorigwe namasikani. Naende nonya nomochumbe omo cabinet secretary okorokwa Matiang'i, baminto tiga aegwe amasikani, naende iga abwate enkoro yogokonya omonto. Ritang'ani nkorokwa Pacifica kwamboka mogaka, nkorumenyinkwa. echiiro. Ninki gekogera ngokwana ng'a machogu tari buya? Ne chikura akoboria gose ensusani ameregete. Gikeri gaki machogu, chikura na abananchi bakomoa tai Susani okomoa. Inamuhusi nini ase ensemo ya Susani na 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 Matiang'i akonya kobabwatia korwa magega, Matiang'i taikoboria kura, Susani taikoboria kura. Omwana oito Susani Igo tokomoa orotambe aruserie abanto baito rooche. Kura chirochio chitari gochikonyora goeta ogotareire omwana omochache. Naende inche igo ngokwana iga, omwana oyo omochache nere ore gochia kogera menyinku tosuke buna nyaura egosuka, Naende naende, machogu aye, inki gwagochia gotokonya goetania Susani atatokonye? Kura gaki ng'a Susani oito tabasa kobwatigwa ebigocha. Omogaka oyo machogu, chikura nabo chikorigigwa igo? Gaki machogu, nkorora ngotara ore nabasubati bakaba women rape, igo obabwate? Gaki omwana omogaka oye, naende buna achiete bwoye, akoreretwe enyangi, Mpaka obokima ntwairete ororo. Mbua otwairete obokima gaki machogu. Gaki machogu achaka gosaria omorembe Kisii County. Susan atagosaba kura nki gose okomobuni. Na matiang'i kare aria egekogera ekoba ng'a ense makwanu bobe na abamura batakoreti ki? Taiyo. Twanyorire omomura na omosubati, igo Kenya eye tetakeiri basubati baegwe birogo. Gaki machogu, soka naende ogende osabe amabera. Moigwete eng'ana eye nengiya bono yatoorire. Bono omwana oito Susani tobwate naintwe togwetogeria korwa nyaura egechichi, omwana oyo tari abanyaura boka agokonya agokonya are abanto gusii engima. Omwana oyo twagacheire chikanisa ase togosasimera, omwana oyo twagacheire chisukuru ase abana baito bagosoma mpaka abachokoro. Inki rende akoborigwa? Susan intwe amosogogeti gochia Boruya nare nomosacha oye agakora enyangi y'ekanisa, Susan nomoa SDA pigwa, na Matiang'i nomorisi bw'ekanisa, baminto machogu ngotwabera ore motagokura Twaigure bobe sana, aya aya machogu bera masaba, naende orobebe ndwateti rwa masaba ase okobera, na intwe ganchache, nki bono ogotobunia? Baminto kura ng'a uuh!